before you get to your promised land in the name of Tu Jesus. n'abandonneras pas avant d'arriver à la terre promise au nom de You will Jésus. not give up before you get to your promised land in the name of Tu Jesus. n'abandonneras pas avant d'arriver à la terre promise au nom de Jésus. We cannot be breaking God's principles and be claiming His promises. Nous ne pouvons pas briser les principes de Dieu et puis réclamer ses promesses. We cannot be living against the word of God Nous ne pouvons pas vivre contre la parole de and l'Éternel be claiming to be covenant et children. puis dire que nous sommes des enfants It d'alliance. doesn't apply, it doesn't work that way. Ça ne marche pas comme ça. We need to be holy Nous devons être saints so that the covenant of the blessings that God has for us shall come upon our lives. pour que l'alliance des promesses que Dieu a pour nous s'accomplisse dans nos vies. The Bible says in Isaiah 59 verse 1 and 2, La Bible dit dans Ésaïe 59 verset 1 it à said, 2. the Lord's hand is not shortened that He cannot save. Et la main de l'Éternel n'était pas trop courte pour sauver, He said, neither is ear heavy that He cannot hear. ni son oreille trop dure pour entendre. He said, but your iniquities have separated between you and your God. Mais ce sont vos crimes qui vous mettent une séparation entre vous et votre Dieu. And your sins have hid His face from you, that C'est He ça. will not hear. Et ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Please know that the devil is on a rampage, Et le diable est au travail. and his intention is to deprive every child of God of their glorious destiny. Et son travail et sa mission, c'est de nous priver de notre destinée He will not glorieuse. be able to steal your destiny in the name of Il Jesus. ne pourra pas voler ta destinée au nom de Jésus. The Bible says the mystery of ungodliness. La Bible dit que le mystère de l'impiété, The word mystery connotes secrets. et ce mot veut aussi dire le secret. So ungodliness is a mystery. L'impiété est un mystère. If God should open our eyes to see what we miss Si when Dieu we ouvrait nos commit yeux pour sin, voir ce que nous ratons quand nous péchons, we will run away from sin forever. nous fuirons du péché à jamais. Now, let's look at this scenario. Alors regardons ce scénario. The Bible says Esau was hungry, La Bible dit que Esaü avait faim. and his brother Jacob said, "Oh, if I want me to give you my food, Et Jacob a dit, si tu veux que je te donne ma nourriture, sell me your birthright." vends-moi d'abord ton droit d'aînesse. At that point, birthright meant nothing to Esau. Et à ce moment précis, le droit d'aînesse ne voulait rien dire pour He said, Esaü. "Of what use is this birthright? À quoi ça me sert ce droit d'aînesse même? Take it, let me eat, don't let me die." Je t'en fais cadeau, je mange pour que je ne meure pas. The Bible says, afterwards, Et la Bible dit, après cela, he began to seek for that birthright après il a recherché ce droit d'aînesse with weeping that could not be explained. avec des pleurs qui ne pouvaient être expliqués. Because at that time, he now knew the gravity. À ce point-là, il connaissait déjà la gravité de So son each erreur. time we are allowing the devil to lure us into sin, Chaque fois que nous laissons le diable nous conduire dans le péché, what we are saying is this: ce que nous disons, c'est ceci. of what use is this birthright to me? À quoi me sert ce droit d'aînesse? Of what use is this glorious destiny to Cette me? destinée glorieuse me sert Let même à me quoi? enjoy my immediate pleasure. Puisque je me réjouis maintenant, We don't even know if God is true. on ne sait même pas si Dieu existe. I pray that you will not miss your destiny in the mighty name of Jesus. Je prie que tu ne rates pas ta destinée au nom de Jésus. We will not miss our glorious destinies in the mighty name of Nous Jesus. ne raterons pas notre glorieuse destinée au nom de Jésus. Praise the Lord. Let me share this other scenario. Que je partage ce scénario. Let me say at this point that godliness is a defense. Disons donc maintenant que la piété est une défense. Godliness protects us from the powers of the wicked. La piété nous protège contre la puissance du méchant. Do you know that there are people that are uncursable? Tu sais-tu qu'il y a des gens qu'on ne peut pas maudire? And you are in that category. Et tu fais partie de cette catégorie. Praise the Lord. You are uncursable. On ne peut pas te maudire. Living a godly life Vivre une vie pieuse protects the life of a man from destruction. protège la vie d'un homme de la destruction. I will show us an example. Je vous montrerai un The exemple. Bible speaking concerning Job, La Bible dit concernant Job, in Job chapter 1 and verse 1, dans Job 1:1, he said there was a man in the land of Uz whose name was Job. And this man was perfect
and upright, and one that feared God and eschewed evil. Il y avait dans le pays d'Ud un homme qui s'appelait Job, et cet homme était intègre et droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. His godliness was even amazing to God. Sa piété était merveilleuse aux yeux de Dieu. That God said to Satan in verse 8 of that chapter 1, Et il dit à Satan au verset 8 du chapitre 1, he said, and the Lord said unto Satan, hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that fears evil, and ones that fear God and eschews evil. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du Now, mal. hear the response of Satan. Et écoute la réponse de Satan. Satan said, then Satan answered the Lord and said, doth Job fear you for naught? Hast thou not made an hedge about him, and about his house, and about all that he had on every side, that thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land? Et Satan répondit à Dieu, l'as-tu protégé pour rien? N'as-tu pas mis autour de lui, n'as-tu pas protégé sa maison et tout ce qui est à lui? Dieu ouvre, tu as béni l'œuvre de ses mains et le troupeau du pays. So godliness is a defense. Alors la piété, Godliness is a protection. c'est une protection. Now, if you look at the story of King Balak and Balaam, Si vous regardez l'histoire de Balak et de the Balaam, Bible says King Balak hired Balaam to come and curse the children of Israel. le roi Balak a demandé à Balaam d'aller maudire le peuple He d'Israël. got to the point where he was going to curse them. Et au moment où il allait les maudire, Praise the Lord. gloire à Dieu, The Bible says it was blessings that was coming out of Balaam. la Bible dit que ce sont les bénédictions qui sortaient de la bouche de Balaam. Because holiness cannot be cursed. Parce que la sainteté ne peut être maudite. Holiness cannot be destroyed. La sainteté ne peut être When détruite. a man is living a holy life, Quand un homme mène une vie sainte, he will always be preserved. il sera toujours préservé. The Bible says he tried to curse, he could not curse them. Il a essayé de les maudire, mais il n'a pas pu les maudire. He eventually made this statement in Et- Numbers 23 verse 8. En Nombre 23, verset 8, il a dit, He said, how shall I curse whom God had not cursed? Or Comment- how shall I defy whom the Lord had not defied? comment maudirais-je celui que Dieu n'a point maudit? Comment serais-je irrité quand l'Éternel n'est point irrité? But when sin had its way into the camp of the children of Israel, Mais quand le péché s'est retrouvé dans le camp des enfants d'Israël, in fact, it was God that turned against them. c'est Dieu lui-même qui s'est retourné contre eux. The Bible says a plague ravaged the camp of the children of Israel that killed 24,000 people. La Bible dit qu'une plaie a ravagé le camp des enfants d'Israël qui a tué 23 000 personnes. You will not be destroyed in the name of Tu ne Jesus. seras pas détruit au nom de Jésus. You will not be destroyed in the name of Tu ne Jesus. seras pas détruit au nom de Jésus. What that sin is trying to get you to C'est là où ce péché essaie de t'amener. is to destroy your defense. C'est pouvoir détruire ta défense. Is to lure you out of the path to your glorious destiny. C'est pour t'enlever sur la voie qui t'amène sur ta So glorieuse avoid destinée. it with all that you can. Alors, évite-le avec toutes tes forces. And grace to live continuously in holiness. Et la grâce pour vivre continuellement dans That la grace sainteté. comes upon every one of us Que afresh cette this morning in the grâce name of vienne sur chacun de Jesus. nous ce matin au nom de Jésus. Praise the Lord. Gloire au Now, Seigneur. what are the benefits of holiness? C'est quoi les bienfaits de la sainteté? Number one, it Premièrement. secures health and vitality. Elle sécure la sainteté et la vitalité. Holiness secures health and vitality. La sainteté sécure la santé et There la, was sain- no et la sickness vitalité. in the Garden of Eden until sin came. Il n'y avait pas de maladie dans le jardin d'Éden jusqu'à ce que le péché vienne. And Bible refers to sin as largely the oppressions of the devil. Et la Bible parle du péché comme l'oppression du diable. The Bible says in Acts chapter 10 and verse 38, La Bible dit dans Acte 10, verset it said, 38. how God anointed Jesus of Nazareth Comme with the Jésus Holy a- Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Vous savez comment Jésus, comme Dieu a oint de Saint-Esprit,
de force Jésus de Nazareth, qui allait de lieu en lieu faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient sous l'empire du diable, car Dieu était avec lui. Most of the time when Jesus healed someone, La plupart du temps, quand Jésus guérissait he quelqu'un, would tell them, go and sin no more. il disait, va et ne pêche plus. We have an example of the man that was laid at the pool of Bethesda Nous avons l'exemple de l'homme qui était couché devant la piscine de Bethesda. in John chapter 5. Dans Jean chapitre 5, Let's look at verse 8. regardons le verset 8. The Bible says, Jesus said unto him, rise, take up thy bed and walk. Jésus lui dit, lève-toi, prends ton lit et marche. Verse 14. Verset 14. The Bible says, afterward, Jesus findeth that man in the temple and said unto him, behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee. Depuis, Jésus le retrouva dans le temple et lui dit, voici, tu as été guéri, ne pêche plus de peur que ne t'arrive quelque chose de pire. So ungodliness make our lives vulnerable. L'impiété fait que notre vie soit vulnérable. It makes it easy for the enemies to attack us Ça facilite l'attaque des ennemis dans because notre vie. it weakens our defenses. Parce que ça affaiblit notre I défense. pray that your defense will not be weakened in the name of Je Jesus. prie que ta défense ne soit pas affaiblie au nom de Jésus. Number 2 benefits of godliness. Deuxième bienfait de la It sainteté, ensures profitable giving. ça rassure le donner profitable. For our giving lives to be profitable, Pour que tes dons te soient it profitables, has to be done in holiness. cela doit être fait dans la sainteté. One thing that I know for sure is this. Une chose que je connais, c'est que Our God is not a robber. notre Dieu n'est pas un voleur. Our God is not a thief. Notre Dieu n'est pas un bandit. If you give with holiness in his house, Si tu donnes avec sainteté dans sa or you maison, meet the need of a needy, in the name of God, ou bien si tu pourvois aux besoins de ceux qui en ont besoin you au nom de will Dieu, never miss your reward. tu ne manqueras jamais ta récompense. But if that giving is done in ungodliness, Mais si ce donner est fait dans l'impiété, it's as good as throwing your money away. ça ressemble à jeter ton argent au The sol. Bible says in Proverbs 15 and verse 8, La Bible dit dans Proverbe 15, verset it 8, said, the sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord. le sacrifice du méchant est une abomination à He l'Éternel. said, but the prayer of the upright is his delight. Mais la prière des droits, elle lui est agréable. Praise the Lord. The Bible says in Matthew chapter 5, La Bible dit dans Matthieu 5, verse 23 and 24. versets 23 et 24, He said, therefore, if thou bring thy gift to the altar, and there remembers that thy brother hath aught against thee, si donc tu présentes ton offrande à l'autel et de là tu te souviens que ton frère a quelque chose contre toi, he said, leave there thy gift before the altar, and go thy way. First be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. laisse ton offrande devant l'autel, va d'abord te réconcilier avec ton frère et puis viens présenter ton offrande. So the reason why some of us don't have much returns or any returns from our giving is because we are not doing it in godliness. La plupart des temps, nous n'avons pas de retour sur nos dons, c'est parce que nous ne faisons pas cela dans la sainteté. And I pray that from this moment, Et je prie qu'à partir de ce your moment, giving will not be a waste in the name of tu ne Jesus. dois pas gaspiller tes dons au nom de It Jésus. shall be coming with returns in the mighty name Tu of vas en Jesus. profiter au nom de Jésus. Now, what are the powers behind sin? Alors, quelles sont les puissances derrière le péché? Don't forget that we said sin is a mystery. Rappelle-toi que nous avons dit que le péché The est un Bible calls mystère. it mystery of ungodliness. La Bible appelle cela le mystère So de that means l'impiété. the sin that we look at on the surface is actually deeper than the surface level. Alors, ça veut dire que le péché que vous voyez de façon petit So là, il est what très profond. are the powers behind sin? Alors, quelles sont les puissances derrière le péché? Number one is the spirit of disobedience. Premièrement, l'esprit de désobéissance. The spirit of disobedience. L'esprit de désobéissance. You know, it becomes very funny Ça devient très amusant to know what will bless you que tu saches ce qui va te bénir. and find it difficult to do it. Et puis, tu trouves difficile de faire ça. There is a spirit behind it. Il doit y avoir un esprit derrière ça. Praise the Lord. You know, some of us, we just like,
he just doesn't listen. He doesn't listen. Pour nous, c'est juste qu'il n'écoute pas, il n'écoute pas. There is a spirit that is backing up disobedience. Il y a un esprit qui est derrière la désobéissance. Some of us are very close to the word of God. Certains de nous sommes très proches de la parole de We l'Éternel. know what the word of God says on every matter. Nous connaissons ce que la parole de Dieu dit sur chaque chose. We know what the word of God says about, characters. Nous connaissons ce que dit la Bible concernant le caractère. We know what the word of God says about friendship. Nous connaissons ce que dit la Bible à propos des amitiés. We know what the word of God says about, living a holy life. Nous savons ce que dit la parole de Dieu concernant la vie, mener une vie sainte. We come to a church like this where the word of God is preached regularly. Nous venons dans une église comme celle-ci où on prêche régulièrement la parole de And Dieu. once we step out of the Mais door, dès que nous mettons nos pieds là dehors, we forget immediately. on oublie tout. That is not ordinary. Ce n'est pas normal. There is a power behind it. Il doit y avoir une puissance derrière ça. And I pray that today, Et je prie every qu'aujourd'hui, spirit that is backing up disobedience que tout esprit qui encourage la in any désobéissance life in this place, dans chaque vie en ce lieu, that spirit is destroyed in the name of Jesus. cet esprit est détruit au nom de Jésus. That spirit is destroyed in the name of Jesus. Cet esprit est détruit au nom de Jésus. The Bible says in Romans chapter 7, verse 19 and 20, La Bible dans Romains 7, versets 19 et 20, talking about Apostle Paul. parlant de l'apôtre Paul. Apostle Paul with all the anointing. L'apôtre Paul avec toute son He onction, said, for the good that I would, I do not. il dit, le bien que je veux, je n'arrive pas à le faire. But the evil which I would not, that I do. Mais le mal que je ne vais pas faire, c'est ça que je fais. Now, if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. Et si je fais le mal que je ne veux pas faire, c'est plus moi qui le fais, mais le péché qui habite en moi. I pray today, Je prie aujourd'hui. every hold of sin upon any life, Tout fardeau du péché sur chaque vie, that hold is destroyed in the name of Jesus. cela est détruit au nom de Jésus. So the spirit of disobedience, Alors l'esprit de désobéissance it causes a man to do against the will of God. pousse un homme à agir contre la volonté de Dieu. And it takes obedience to the word of God Alors il faut l'obéissance à la parole de Dieu to get the blessing of God. pour avoir la bénédiction de Dieu. When a man is living in disobedience, Quand un homme vit dans la désobéissance, the blessings of the Lord cannot come upon that man. la bénédiction de l'Éternel ne peut pas venir sur cet We homme. saw what Moses said in the book of Deuteronomy chapter 28. Regardons ce que Moïse dit dans Deutéronome If 28. you look at from verse 1 to 3, Quand tu regardes à partir du verset 1 à 3, Deuteronomy 28 verse 1, he said, and it shall come to, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth. si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. That is if you obey. Ça, c'est si tu obéis. Let's go to verse 15. Alors, verset 15. Let's go to verse 15, the same Deuteronomy 28. Deutéronome 28, verset 15. He said, but it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do all his commandments and the statutes which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Somebody say, God forbid. Quelqu'un dit que Dieu ne plaise. Mais si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel ton Dieu, si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tous ces commandements et toutes les lois que je te prescris aujourd'hui, voici toutes les malédictions viendront sur toi et ce sera ton partage. So, what the spirit of disobedience does Alors que fait l'esprit de is désobéissance? to pitch a man against God C'est de monter un homme contre Dieu in order to deprive that man of his pour blessings. pouvoir priver cet homme de ses bénédictions. The second power that is behind sin La deuxième puissance derrière le péché, is a lying spirit. c'est l'esprit de mensonge. The lying spirit. L'esprit de mensonge. There are people that are very, they find it very easy
to tell Il lies. y a des gens pour qui le mensonge est très facile. And you'll be wondering, a grown-up adult like this telling lies so easily. Et tu t'étonnes qu'un homme aussi âgé peut facilement mentir sans gêne. There is a spirit behind it. Il y a un esprit derrière ça. We had a maid at a time. I think I mentioned it here before. Nous avons un camarade, A maid, a housemaid. Ok, on avait une femme de ménage avant. Her name is Caro. Elle s'appelait Caro. Caro can tell lies. Caro pouvait mentir. Jesus. Caro can tell lies. Caro mentait. If you are looking at Caro taking something like this, Tu la vois en train de prendre quelque chose. Caro, why you? I did not take it. Caro, You are pourquoi looking tu at her prends? doing it. Elle dit non, c'est pas moi. Tu vois comment elle fait, dit que non, c'est pas I moi. thought it was just a hobby. Je pensais que c'était juste un plaisir pour elle. But when I, became closer to the Word of God, Quand je me suis rapproché de la parole de I l'Éternel, now saw that there is a spirit backing up lying. je me suis rendu compte qu'il y a un esprit derrière le mensonge. And what that spirit does is to destroy the reputation of a man. Et cet esprit détruit ta réputation. You don't need to tell people lies twice. Tu n'as pas besoin de mentir aux gens deux fois. Once they see you as liar once, Dès qu'on te considère déjà even comme un menteur if une you are fois, now saying all the truth afterwards, même si après cela tu dis toute la vérité de la terre, they will not believe you on again. ne te croit plus. That liar has come. On dit ce menteur est venu. Praise the Lord. Amen. If you say that liar has come, On dit ce menteur est and venu. if you are a man of integrity, Mais si tu es un homme d'intégrité, wow. Do you know that people can give you their money on the basis of trust? les gens peuvent te remettre leur argent sur la base de la confiance. That I know that man. Je le connais cet homme. If he says yes, is yes, is S'il yes. dit oui, oui c'est oui. I know one man in Africa Je connais un homme en Afrique that became a contractor qui gagne des contrats because of his integrity. à cause de son intégrité. He helped one of his friends abroad to build a house. Il avait aidé un de ses amis à l'étranger à bâtir une He maison. built it, he delivered all the receipts to that man. Il a bâti, lui a remis tous les reçus. That his friend began to tell other friends abroad about him. Et lui, il a commencé à faire sa publicité à ses autres amis à Do l'étranger. you know I have finished my building project in Africa? Sais-tu que j'ai fini de bâtir ma maison en Afrique? There is one of my friends. He's so trustworthy. J'ai un ami là, He il gave est me digne de receipts confiance. of everything. See, Il m'a donné le reçu de toutes les because of dépenses. that, Et à cause de all cela, other friends that he did not even know, tous les autres amis qui ne connaissaient même they pas began to connect with one another. ont commencé à se connecter à lui. Oh, you want a project in Tu veux un Africa? projet en I Afrique? know somebody that can do Et je it. sais quelqu'un qui peut le He faire. won't do you. Il ne va pas te He mentir, il ne va won't pas defraud manger ton you. argent, il ne va He pas won't- voler ton argent. That is because of integrity. Mais ça, c'est à cause de l'intégrité. Every spirit of lying Tout esprit de mensonge in any one of us today en chacun de nous is aujourd'hui destroyed in the name of est Jesus. détruit au nom de Jésus. The Bible says in 1 Kings chapter 20, 22, La Bible dit dans 1 Roi chapitre 22, 1 Kings 22, 20 to 23, verset 20 à he 23. said, and there came forth a spirit and stood before the Lord and said, I will persuade him. Et il vient un esprit se présenter devant l'Éternel et qui dit, je le séduirai. And the Lord said unto him, wherewith? And he said, I will go forth and will be a lying spirit in the mouth of all his prophets. And he said, thou shalt persuade him and prevail also. Go forth and do so. L'Éternel lui dit, comment je sortirai, répondit-il, je serai un esprit de mensonge dans la bouche de tous les prophètes. L'Éternel dit, tu le séduiras et tu viendras à bout, sors et fais ainsi. Verse 23, the Bible says, now therefore, behold, the Lord hath put a lying spirit in the mouth of all these thy prophets, and the Lord hath spoken evil concerning thee. Et maintenant, voici, l'Éternel a mis un esprit de mensonge dans la bouche de tous les prophètes qui sont là, et l'Éternel a prononcé du mal contre toi. So we can examine ourselves. Alors, examinons-nous nous-mêmes. Praise the Lord. If you know that you tell lies cheaply, Si tu sais que tu dis aussi facilement des there is a mensonges, spirit behind it. il y a un esprit derrière ça. And with the spirit against spirit. Et c'est esprit contre esprit. So you pray in the Holy Ghost to drive that evil spirit away from you. Alors prie que le Saint-Esprit chasse ce mauvais esprit en toi.
Praise the Lord. Number 3 spirit behind, or the power behind sin that we are looking at this morning, Puissance derrière le péché, is the spirit of pride. l'esprit de mensonge, This is the spirit of pride. l'esprit d'orgueil. Praise the Lord. Let's put our hands together for our interpreter. Praise the living Jesus. Now, the activity of the spirit of pride Alors l'activité de l'esprit de mensonge, is to disgrace a man. d'orgueil, Is to disgrace a man. c'est te faire honte, c'est de tenir l'image d'un homme. Please know that pride is not about what a man has or about what he does not have. Alors l'orgueil ne concerne pas ce que tu as ou ce que tu n'as pas. Have you seen a proud poor man? Est-ce que tu as vu un pauvre orgueilleux? Praise the Lord. A proud poor man. Un pauvre orgueilleux. In fact, their own is worse than those that have money. Pour eux, pire que pour ceux qui ont l'argent. So you'll be wondering that, what is making this man proud like this? Et tu te demandes qu'est-ce qui fait que cet homme est si It's orgueilleux. because there is a spirit behind it. C'est parce qu'il y a un esprit derrière ça. The Bible says in Proverbs 16 and verse 18, La Bible dit dans Proverbe 16, it verset says, 18, pride goeth before destruction, que l'orgueil précède la chute. and an haughty spirit before a fall. Haughty spirit before a fall. Et puis cela dira son esprit avant qu'il ne tombe. Now, so if you are this kind of person that nobody can correct you, Alors si tu es cette personne, personne ne peut te corriger. not even your wife, Même pas ta femme. you are proud. Tu es orgueilleux. Praise the Lord. You are proud. Tu es orgueilleux. If somebody corrects you and you begin to feel offended, Et si quelqu'un te corrige, tu te sens offensé, you are proud. tu es orgueilleux. You are just waiting for people to tell you. And I'm telling you. Et tu attends seulement qu'on te dise, bon, je te dis donc, Praise the Lord. I'm your pastor, so I can tell you. je suis ton pasteur, je peux te le dire. God will deliver everyone from the spirit of pride in the name of Que Jesus. Dieu délivre chacun de l'esprit d'orgueil au nom de And Jésus. what pride does is this. Et ce que fait l'orgueil, c'est que Is to destroy a man. c'est pour détruire un homme. Now, the people that are supposed to help you, Les gens qui sont censés t'aider, you have already told them you are beyond that level. et tu les as déjà dit que tu dépasses leur niveau. Praise the Lord. You don't have $1,000 in your account. Tu n'as même pas $1000 dans ton And you compte. are talking as if you have $1 million in your account. Mais tu parles comme quelqu'un qui a $1 million dans son And these compte. people, they'll be looking at you. Probably God even spoke to them that give this man money. Peut-être que quelqu'un les a déjà dit que donne à cet homme de And they say, l'argent. let me respect myself. Et il dit, ah, que je garde mon If I petit tell him pour I moi. want to give him $1,000, somebody that has $1 million. Je lui dis qu'il va lui donner $1000 alors qu'il a déjà $1 million. Praise the Lord. So what pride does is to deprive a man of his help. Alors l'orgueil te prive de l'aide qu'on devrait pour toi. I pray everyone that may be under the siege of the spirit of pride, Alors je prie pour chacun qui est assiégé par l'esprit God will d'orgueil. deliver you today in the name of Que le Jesus. Seigneur te délivre aujourd'hui au nom de Jésus. Now, how do we conquer the powers behind sin? Alors comment conquérir les pouvoirs derrière le How péché? do we conquer the powers behind sin? Comment conquérir les puissances derrière le péché? The first thing for us is to diagnose ourselves. Première chose, il faut faire un diagnostic de soi. What is that weakness that I have? Quelle est ma faiblesse? What is that thing that I cannot resist? Quelle est cette chose pour laquelle je ne peux pas And résister? now begin to engage the power of the Holy Ghost in that area. Et alors maintenant, tu commences à engager la puissance du Saint-Esprit dans ce domaine. If you know that, you talk too much, Si tu sais que tu parles beaucoup, then begin to engage the power of the Holy Ghost to give you self-control. commence à demander au Saint-Esprit de te donner la maîtrise de soi. So we'll quickly look at three of the how to conquer the powers behind sin this On morning. va regarder trois choses, comment conquérir les puissances derrière Number le one péché. is ask Premièrement, for the spirit of obedience. demande à l'esprit d'obéissance. Ask for the spirit of obedience. Demande l'esprit d'obéissance. The Bible says in Ezekiel chapter 36 and verse 27, La Bible dans Ézéchiel 36, verset it 27. said, I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. Si je mettrai mon esprit en toi, je faisais marcher dans mes statuts And ye shall keep my judgments and do them.
Et tu garderas mes jugements et tu les feras. So there is a spirit of obedience Alors il y a l'esprit that d'obéissance makes it easy for a man to obey God even when it is not convenient. qui rend l'obéissance facile pour un homme, même quand ce n'est pas convenable. The Bible says in Psalm 112, verse 1 to 3, La Bible dit dans Somme Psalm 112, 112, verset 1 à 3. 1 to 3 said, Praise ye the Lord, blessed is the man that fears the Lord, and that delighted greatly in his commandments. Louez l'Éternel, heureux l'homme qui craint l'Éternel et qui trouve un grand plaisir à ce commandement. Don't forget, it's the same Holy Spirit, N'oublie pas, c'est le même Saint-Esprit but it manifests in different directions, qui a beaucoup de manifestations, different dimensions, qui a beaucoup de dimensions, based on our needs, basées sur nos besoins, selon nos besoins, based on our requests. selon nos demandes. It's the same Holy Spirit. C'est le même Saint-Esprit. It can manifest as the spirit of Il obedience. peut se manifester comme esprit If that is d'obéissance. our pressing need at the moment. Si c'est ça notre besoin pressant. Praise the Lord. Number 2, how to conquer the powers behind sin. Number 2, Deuxièmement, conquérir les puissants derrière le péché. engage the Holy Spirit as the spirit of truth Engage le Saint-Esprit comme esprit de vérité and engage with the word of God. et engage avec la parole de l'Éternel. The word of God is truth. La parole de l'Éternel, c'est la vérité. The closer we are to the word of God, De mieux tu te rapproches de la parole de and with the l'Éternel, help of the Holy Spirit, avec l'aide du Saint-Esprit, the more we drive ourselves away from carnality. plus tu t'éloignes de la chair. The Bible says in John 6:63, La Bible dit dans Jean 6, it said, 63, It is the spirit that quickeneth, the flesh profited nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. c'est l'esprit qui vivifie. La chair ne te sert à rien. Les paroles que je vous dis sont esprit et vie. So the closer we are to the word of God, De plus, nous nous rapprochons de la parole de the l'Éternel. more the spirit of the word rules our lives. Plus l'esprit de la parole règne dans nos vies. And because you are, you have a constitution before you. C'est comme si tu avais une constitution devant toi. You know that the speed limit here is 50. Tu sais ici que la limite de vitesse est 50. When that thing is pushing you to speed at 100, Quand ces choses te poussent à conduire à 100, you will warn yourself that this place is 50. tu te dis toi-même ici c'est 50. Praise the Lord. So the Bible, the word of God, serves as that constitution Alors la Bible est comme cette constitution that gives us warning from time to time qui nous avertit de temps en temps when the devil is about to lure us into sin. quand le diable veut nous conduire dans le péché. I pray that God will help every one of us in the name of Je prie Jesus. que Dieu aide chacun de nous au nom de Jésus. Number 3, Troisièmement, engage the spirit of dedication to God. engage l'esprit de la dédicace à Dieu. Spirit of dedication. Dédie-toi à Dieu. This helps us to serve God at all times, Ceci nous aide à servir Dieu à tout temps. to do His bidding at all times. Faire ses œuvres en tout temps. Jesus speaking in John 10, 17 and 18, Jésus parle dans Jean 10, 17 et 18. He said, Therefore doth my Father love me, because I lay down my life, Dit, le Père m'aime parce que je donne ma vie that I might take it again. afin de la reprendre. No man taketh it from me, but I lay it down of myself. Personne ne me l'ôte, mais je la donne de moi-même. I have power to lay it down, J'ai le pouvoir de la donner. and I have power to take it again. J'ai le pouvoir de la reprendre. He said, This commandment have I received of my Father. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. That is dedication. Ça, c'est la dédicace. Outright dedication. La dédication, il se dédie lui-même. You have the power. Nobody is looking at you. You can go into that sin and nobody will see you. Personne ne te suivait, tu parlais dans le péché et personne ne te voit. But the power of the spirit of dedication that is at work in you, Mais l'esprit de dédication qui est en toi, we say, no, even if nobody is seeing me, God is here with il me. dit même si personne ne me voit, Dieu est là avec moi. And I pray grace to be more dedicated to the will of God. Je prie que la grâce de te dédier à la parole de That grace l'Éternel. comes upon our lives afresh this morning in the name of Que Jesus. cette grâce vienne dans ta vie à nouveau au nom de Jésus. Now, what is the way out? Alors c'est quoi la voie de What sortie? is the way out?
en voie de sortie. Holiness is not a state of perfection. La sainteté n'est pas un état de perfection. So there is no one that can be written off. Alors, There is no one that can be written off. il n'y a personne qui peut être, qui atteint la perfection. And if you are standing firm, the Bible says we should take heed lest you fall. Alors, si quelqu'un se tient ferme, qu'il reste à moins qu'il ne tombe. Don't say, oh, that one, thank God, pastor is not talking to me. Me, I'm not, I'm Que Dieu merci, humble. le pasteur ne parle pas de moi. Praise the Lord. Moi, je suis saint. Even pastor, the Holy Spirit is talking to pastor too from this word. Le Saint-Esprit parle également aussi au pasteur à travers cette parole. The word of God is talking to everybody, La parole de Dieu s'adresse à tout le monde. including the one that is bearing the word. Même la personne qui prononce la parole. Praise the Lord. So we should hunger and thirst after righteousness. Alors nous devons avoir soif et faim de la justice. The race has not ended La course n'est pas terminée until we see Jesus. jusqu'à ce que nous voyons Jésus. That is when we can lift down our guards. C'est à ce niveau que nous baissons la garde. That is when we can relax. C'est là où nous pouvons nous But détendre. as long as we are still in this body Mais aussi longtemps que nous sommes encore dans ce of corps flesh and blood, de chair et de sang, we will be seeing temptation every il day. y aura des tentations tous We will les be jours. seeing everything that wants to lure us into sin. Nous verrons des choses qui nous attirent vers le péché. And we need to begin to continue to resist them. Nous devons continuer à résister. And grace to continue to resist until we see Christ. Et la grâce de continuer à résister jusqu'à ce que nous voyons Every Christ. temptation that comes our way, À toute tentation qui vient sur notre that chemin. grace comes upon us afresh in the name of Cette Jesus. grâce vient sur nous au nom de Jésus. But there is no sin that God cannot forgive. Il n'y a aucun péché que Dieu ne peut pardonner. No matter how deep a man has gone into the world. Peu importe la profondeur dans laquelle tu es allé dans le péché, I've seen a strong occultic man that became a pastor. j'ai vu un homme occultiste devenir pasteur. And miracles are happening in his ministry. Et les miracles se passent dans son ministère. I've seen someone that when she shared her testimony, she had committed up to 50 abortions. Quand je vois, il y a une femme, quand elle partage son témoin, elle a fait plus de 50. In fact, it was Avortement. difficult to believe that a human being can be that fruitful. C'était difficile de croire qu'une femme, un être humain peut aussi autant fertile. And she came to church for a service. Et elle est venue à l'église pour un culte. The pastor laid hands on her. Le pasteur a mis la main sur elle. The next month, she was among the people that came out she was the first to get pregnant. Elle était, parmi les gens qui sont sortis, elle était la So première à tomber there is enceinte. there is no depth that a man would have gone in sin that God cannot forgive. Il n'y a pas de profondeur que tu peux aller dans le péché que Dieu ne peut pardonner. He will forgive and write it off completely. Il te pardonne et efface cela complètement. But the condition is that it must come from a heart of genuine repentance. La condition, c'est que tu dois te repentir de façon It vraie. must come from a heart that genuinely repents of that sin. Ta repentance doit être vraie et sincère. And I pray God will help every one of us in the name of Et je Jesus. prie que Dieu aide chacun de nous au nom So de the Jésus. way out is to stand firm in God, La sortie de se rester ferme en Dieu. to continue to hunger after righteousness. Continue à avoir faim et soif de la justice. And for everyone that is not standing in God yet, Et pour tous ceux qui ne se tiennent pas encore en Dieu, is to repent of their sin c'est de se repentir sincèrement de ses and péchés come to God. et revenir à Dieu. I pray God will help every one of us in the name of Je prie Jesus. que Dieu aide chacun de nous au nom de Jésus. Today is our covenant day of restoration. Aujourd'hui, c'est notre journée d'alliance de la restauration. Please know that God is a God of restoration. Et note que Dieu est un Dieu de la restauration. We see from scriptures how God restores things to his children. Nous avons vu dans les Écritures comment Dieu restaure ses enfants de la douleur. God can restore lost years. Dieu peut restaurer les années perdues. He can restore lost health. Il peut restaurer la santé He can perdue. restore lost glory. Il peut restaurer la gloire perdue. God can restore lost relationships. Dieu peut restaurer les relations détruites. I pray for you today. Je prie pour toi, Jésus. Everything that you might have lost to carelessness. Toute chose que tu as perdue par négligence. Everything that we might have lost to the devil.
Toute chose que tu as perdu et que le diable a there shall be récupéré. supernatural restoration this morning in Il the y aura name la of Jesus. restauration surnaturelle ce matin au nom de Jésus. You know, when in the time of the unknown, Au moment de l'innocence, when we have not known God, quand on ne connaissait pas Dieu, the devil has stolen from so many of us. le diable a tellement volé de nous. Because that is his ministry, Parce que c'est ça son ministère. to kill, to steal, and to destroy. Pour tuer, détruire et voler. So each time he pushes a man into sin, Chaque fois qu'il te pousse dans le péché, he takes something in exchange. il prend quelque chose en échange. I pray today, Je prie aujourd'hui. everything that you and I might have lost to sin, Toutes choses que nous avons perdues dans le péché, that we might have lost in one way or another, que nous avons perdues d'une façon ou d'une there shall be autre, supernatural restoration this morning in the il y name aura of la Jesus. restauration surnaturelle ce matin au nom de There Jésus. shall be supernatural restoration this Il y morning aura in the la name of restauration Jesus. surnaturelle ce matin au nom de Jésus. So our God is a restorer God. Notre Dieu est un restaurateur. Jesus also came to restore to everyone that the devil has stolen from. Jésus est également venu restaurer à chacun tout ce que le diable l'a volé. The Bible says in John 10:10, La Bible dit dans Jean chapitre 10, if you verset look at the 10. part B of it, Si vous regardez à partir B de Jesus ce speaking, he verset, said, I am come that you might have life and you might have it more il abundantly. dit, je suis venu pour que vous les brebis aient la vie et qu'il ait abondamment. What he's saying is this: Ce qu'il dit, c'est que c'est everything that the enemy has stolen, tout ce que l'ennemi a volé. I have come to restore them. Je suis venu restaurer ça. And I pray that today Et je prie qu'aujourd'hui, you will experience full restoration in the mighty name of tu Jesus. auras la restauration totale au nom de Jésus. You will experience full restoration in the name of Tu Jesus. auras la restauration totale au nom de Jésus. In fact, the Bible says if a thief is caught is stealing something, Alors la Bible dit que si on attrape un voleur en train de voler, that it will be made to pay it back sevenfold. il doit le payer 7 fois. I don't know what the enemy has taken from Je you. ne sais pas ce que l'ennemi a pris chez toi. I don't know what sin has taken from Je you. ne sais pas ce que le péché a I pris chez don't toi. know what ignorance has taken Je from ne sais you. pas ce que l'ignorance a pris chez I toi. pray today Je prie aujourd'hui. there shall be sevenfold restoration in the name of Cette chose te Jesus. sera restaurée 7 fois au nom de Every Jésus. opportunity that you have lost, Toute opportunité manquée, every breakthrough that you have thrown away, toute percée que tu as rejetée, every chance that the enemy has deprived you of, chance que l'ennemi I t'a pray pris, today je prie. that there shall be multiple fold restoration in the name of Il y aura des Jesus. restaurations multiples au nom de There Jésus. shall be multiple fold restoration Il y in the aura name of des Jesus. restaurations multiples au nom de Jésus. Now, how do we secure our restoration? Alors, comment sécuriser notre restauration? What are the conditions Quelles sont les that conditions we need to meet que nous devons remplir to qualify for restoration? pour être qualifiés à la restauration? Number one, Premièrement, we must be born nous devons again. être nés de nouveau. We must be born again. Naître de nouveau. We must be born again and remain so. Naître de nouveau et rester né de nouveau. Number two, Deuxièmement, we must receive and believe the word concerning our restoration. nous devons recevoir et croire à la parole concernant notre restauration. Please know that God is a God of restoration. Rappelle-toi que Dieu est un Dieu de The restauration. Bible says in Joel chapter 2, La Bible dit dans Joël chapitre verse 2, 25 and 26. versets 25 et He 26. said, I will restore to you the years that the locust has eaten. Je vous restaurerai les années dévorées par la sauterelle. I declare restoration of years today in the name of Jesus. Je déclare la restauration des années aujourd'hui au nom de I Jésus. declare restoration of years to you in the name of Jesus. Je démarre la restauration des années que tu as perdues au nom de The Jésus. blessings that God will load into this year alone for you Les bénédictions que Dieu a chargées pour cette année, shall be pour toi worth the seul, blessing of 20 years put together in the name of Jesus. valent les bénédictions de 20 années au It nom shall de be Jésus. worth the blessings of 20 years put together in the name of Jesus. Les bénédictions de cette année vaudront les bénédictions de 20 années au nom de Jésus. Everything that does not make you to rank with your mates, Toute chose qui fait que tu ne sois pas au même niveau avec tes camarades, every opportunity
toute opportunité that is not making you rank with your mates. qui fait que tu n'es pas au même niveau avec tes I camarades. declare supernatural restoration this Je morning in the name déclare of la Jesus. restauration surnaturelle au nom de Jésus. Verse, he said, and the caterpillar and the palmer worm, my great army, which I send among you. Et puis les sauterelles et les Bah- catapilles que j'ai envoyés au milieu de vous. Verse 26 of Joel 2. Verset 26 de He Joël said, 2. and you shall eat in plenty and be satisfied. Et vous I mangerez know et vous somebody will say serez amen to rassasiés. that. You will eat in plenty and be satisfied. Et vous mangerez et In vous the serez name rassasiés. of Jesus. Au nom de Jésus. And the last part of that place said, and my people shall never be ashamed. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Everything that is causing you shame, Toute chose qui te porte la honte. an end comes to it this morning in the name of Sa fin Jesus. vient aujourd'hui au nom de Jésus. Everything that the enemy is using to cause you shame, Toute chose que l'ennemi utilise pour t'apporter la an honte. end comes to that thing this morning in the name Nous of mettons Jesus. fin à cette chose aujourd'hui au nom de Jésus. Instead of shame, the glory of the Lord shall be seen upon you in the Au name lieu of de la honte, Jesus. on verra la gloire de l'Éternel au nom de Jésus. The Bible says in Jeremiah chapter 30 and verse 17, La Bible dit dans Jérémie 30, He verset, said, for I will restore health unto thee. dit, je te restaurerai la santé. I don't know if your health is challenged. Je ne sais pas si tu as les défis de I santé. have good news for you this J'ai la morning. bonne nouvelle pour toi. Your health shall be restored. Ta santé est In the restaurée. name of Au Jesus. nom de Jésus. Your health shall be Ta restored. santé est In restaurée. the name of Au Jesus. nom de Jésus. Praise the Lord. So we are looking at how do we qualify for restoration? Comment être qualifié pour la restauration? We must receive and believe the word concerning our restoration. Nous devons accepter et croire à la parole concernant notre restauration. Number 3, Troisièmement, we must be committed to serving God and the interests of His nous kingdom. devons nous engager à servir Dieu et les intérêts de son royaume. When you leave your things to serve the things of God, Quand tu laisses tes affaires pour servir les affaires God de Dieu, will leave His things to handle your matter. Dieu laissera ses affaires et gérera les And tiennes. I pray that will be your experience in the name of Et je prie que Jesus. cela soit ton expérience au nom de Jésus. Number 4, we must engage the blood of the covenant against all satanic resistances. Nous devons engager le sang de l'alliance contre toute résistance satanique. So every power that is resisting your restoration, Toute puissance qui résiste à la restauration they are judged by the blood of Jesus this morning in Jesus' name. seront jugés par le sang de Jésus ce matin They au nom are de Jésus. destroyed by the blood of Jesus Sont détruits par le in sang de this Jésus morning in the name of ce Jesus. matin au nom de Jésus. Number 5, Numéro 5. we must be committed to praying for the well-being of others. Nous devons nous engager à prier pour le bien-être des autres. Don't forget, the word says in Ephesians chapter 6 and verse 8, La Bible dit dans Éphésiens 6, verset He 8, said, whatever good a man does, que tout bien qu'un homme fait, the same shall he receive from the Lord. il recevra de la même chose de Dieu. So when you pray for the needs of others, Alors quand tu pries pour les besoins des pray autres, for others to be restored, tu pries pour que les autres soient restaurés, their restoration will also answer to you. la restauration viendra aussi sur I toi. see that becoming your portion in the name of Je vois cela Jesus. devenir ton partage au nom de Jésus. And today is our anointing service. Aujourd'hui, c'est notre culte d'onction. The holy anointing oil is one of the mysteries of the kingdom. Alors, l'huile d'onction, c'est l'un des mystères du royaume. Now, today's anointing oil, L'huile d'onction d'aujourd'hui, what is the need for us? pourquoi devons-nous nous oindre aujourd'hui? Number 1 Premièrement, is the healing power of God. ça a la puissance de guérison de The l'Éternel. healing power of God. La puissance de guérison de I pray l'Éternel. once again, Je prie une fois de plus. everyone that may be challenged in their health, Toute personne défiée dans sa santé, whatever negative medical verdicts that anyone has gotten, ou bien un verdict médical négatif, by the anointing of this morning, par l'onction de ce matin, those situations are reversed in the name of ces Jesus. situations sont renversées au nom de Jésus. I declare that they shall turn to you for a testimony in the name of Je Jesus. déclare que cela reviendra comme un They shall témoignage au nom turn de to you Jésus. for testimony
in the name Ces of situations Jesus. deviendront des témoignages au nom de Jésus. So the healing power of God is in the anointing Il y a la oil. puissance de guérison de Dieu dans l'huile d'onction. The Bible says in James chapter 5, La Bible dit dans Jacques chapitre verse 5, 14 and 15. versets 14 et 15. He said, is any sick among you? Quelqu'un est-il malade parmi vous? Let him call for the elders of Il the appelle church les anciens de l'église and let them pray over him, qui prient pour lui, anointing him with the oil l'oignant d'huile in the name of the Lord. au nom du Seigneur. And the prayer of faith Et la prière de foi shall save the sick, sauvera le malade. and the Lord shall raise him up. Et le Seigneur le And relèvera. if he have committed sins, Et s'il a commis des péchés, they shall be forgiven him. ils lui seront I have good pardonnés. news for you. J'ai une bonne nouvelle This pour toi. morning, Ce matin, your health is being restored in ta the name of santé est Jesus. restaurée au nom de Jésus. Your health is being restored in the name of Ta Jesus. santé est restaurée au nom de Jésus. What else is in the anointing oil of Qu'y this a-t-il morning? encore dans l'huile d'onction ce matin? The breakthrough power of God. La puissance de percer de The l'Éternel. breakthrough power of God. La puissance de percer de I l'Éternel. declare that from this morning, Je déclare que ce matin, breakthroughs become your experience in the name of les Jesus. percées deviennent ton expérience au nom de Jésus. In every area where you have experienced breakdown, Partout d'endroits où tu n'as pas pu they réussir, are converted to breakthroughs from now cela in the sera name of converti Jesus. en percée ce matin au They nom de are Jésus. converted to breakthroughs from now Cela est in the name of converti en Jesus. percée au nom de Jésus. Everywhere where you have met resistances, À chaque endroit où tu as retrouvé les résistances, everywhere where you have met, sealed walls, chaque endroit où tu as trouvé des barrières, I pray for you je prie pour toi that from this moment, qu'à partir de ce moment, breakthrough becomes your experience, les percées deviennent ton even in expérience. those areas in the name of Même dans ces Jesus. domaines où il y a des barrières au nom The de Bible says Jésus. in Isaiah 45, La Bible dit dans Ésaïe 57, verse 1 to 3, verset 1 à 3, He said, thus said the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nations before him. And I will loose the laws of kings, to open before him the two-leaf gates, and the gate shall not be shut. Ainsi parle l'Éternel à son heure, à Cyrus qui tient par la main pour terrasser les nations devant lui, pour relâcher la ceinture des rois, pour lui ouvrir les portes afin qu'elles ne soient plus fermées. I pray for you this morning. Je prie pour toi ce Every matin. power that has been resisting your breakthrough before now, Toute puissance qui est en train de résister ta percée jusqu'à they maintenant. bow down before you in the name of Et elles Jesus. vont se courber devant toi au nom de Every Jésus. power that's been hindering your advancement before this day, Toute puissance qui a été en train d'empêcher ton avancement jusqu'ici, after you have been anointed this morning, après que tu as été oint ce matin, they will bow down before you in elles the se name of prosterneront Jesus. devant toi au nom de Jésus. Every door that has been shut before you, Toute porte qui a été fermée devant toi, every door that has been shut against your life, toute porte qui a été fermée contre ta vie, by their own accord, avec leur they propre will accord, open this morning in the name of ces Jesus. portes seront ouvertes ce matin au nom de By Jésus. their own accord, Avec leur propre volonté. before you knock, Avant que tu ne they are already open in the name of Jesus. elles-mêmes ce matin au nom de Jésus. Doors of opportunities, Les portes d'opportunité, doors of advancement, les portes d'avancement, doors of change of story, les portes de changement doors of d'histoire, expansion, les portes they begin to d'expansion. open for you from now in the name of Elles vont Jesus. s'ouvrir pour toi maintenant au nom de Jésus. Verse 2, the Bible says, I will go before thee and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of brass and cut in sunder the bars of iron. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. Every form of crookedness on your path Toute partie tortueuse sur ton chemin that is making your journey slow, qui ralentit ton voyage, from this morning, à partir de ce matin, God goes before you Dieu ira devant toi. and make every crooked place straight on your path in the Et name il of Jesus. aplanira la route devant toi au nom de Jésus. And every bars of iron, Et tout verrou de fer, every gate of brass tout verrou de that reins is standing against you from se tiennent entering your devant promised toi. land,
qui t'empêchent d'entrer dans ta terre promise. They come down because of you this morning in the name of Ce Jesus. matin au nom de Jésus. They come down because of you À this cause de morning toi ce in the matin, name of elles s'écroulent au Jesus. nom de Jésus. Now, verse 3 of it says, this one Verset excites 3, me. voici ce qui me He rend said, I excité. will give thee the treasures of darkness Je te donnerai les trésors cachés, and hidden riches of secret places. des richesses enfouies. I pray for you this morning. Je prie pour toi ce matin. Every struggle in your life Toute partie de ta vie où tu te comes to débrouilles an end after you are anointed in the name of Jesus. s'arrête ce matin après que tu sois au nom de God will open your eyes to where the treasures that you require are loaded in the name of Jésus. Dieu Jesus. ouvrira tes yeux pour que tu vois les trésors que tu recherches au nom God de Jésus. will give you ideas Dieu te donnera des that idées will unleash treasures of heaven upon your life in the name of qui vont Jesus. relâcher les trésors de cieux sur ta terre au nom de Jésus. He said he will give us hidden riches of secret places. Il donnera les richesses cachées. See, riches that nobody has ever touched in your family. Les richesses que personne n'a jamais touchées dans ta famille. The kind of wealth that nobody has ever experienced in your lineage. Le genre de richesse que personne dans It ta is lignée a coming déjà into eu. your hands this month from today in the name of Cela Jesus. vient entre tes mains à partir d'aujourd'hui au nom God de gives Jésus. you access to them from this morning in the name of Dieu te Jesus. donne accès à cela à partir de ce matin au nom de Ideas Jésus. that will launch you into wealth. Et les idées qui vont t'amener dans la richesse, Connection les that will connexions take you to high qui places. t'amèneront dans les lieux élevés. God is making you connect with them in the name of Dieu Jesus. te connecte avec eux au nom de Jésus. Number 3, Troisièmement, what do we have in the anointing oil? qu'avons-nous dans l'huile d'onction? We have the restoration power of Nous avons God. la puissance de restauration de And Dieu. everything that the enemy has taken from you, Tout ce que l'ennemi a pris de as toi, you will be anointed this morning, pendant que tu seras oint ce matin, there shall be supernatural restoration tu in the auras name la of Jesus. restauration surnaturelle au nom de The Bible Jésus. says concerning Saul in the book of 1 Samuel, La Bible dit concernant Saul dans le livre de 1 chapter Samuel, 10, verse 1 to 3. chapitre 10, verset 1 à He 3. said then Saul was going to look for his father's ass. Et vous savez, Saul partait chez les ânes de son père. The animal was missing, Les animaux étaient perdus. so he went to look for his father's ass. Il est allé chercher les ânes de son père. And there he encountered destiny. Alors là-bas, il a rencontré la destinée. I pray for you Je prie pour toi. that you will be anointed this morning. Pendant que tu seras oint ce After matin, this service, après ce culte, you will encounter destiny in an unusual tu manner. vas rencontrer la destinée In the name au of nom de Jesus. Jésus. Your glorious destiny shall come alive. Ta destinée In the mighty glorieuse name of deviendra Jesus. vivante au nom de Jésus. Every power that has been covering your destiny from shining, Toute puissance qui empêche ta destinée de briller. such powers are judged this morning in the De name pareilles of Jesus. puissances sont jugées ce matin au nom Such de powers Jésus. are judged this morning in the name of De Jesus. pareilles puissances sont jugées ce Every matin. veil that the enemy is using to cover you, Tout voile que l'ennemi utilise pour te that couvrir, is not making your helpers see you, qui fait à ce que les aidés de destinée ne te voient pas. such veils are torn up this morning in the Ces name voiles of sont Jesus. déchirés ce matin au nom de Jésus. And they catch fire in the name of Et Jesus. qu'ils brûlent au nom de Jésus. See, from this morning, À partir de ce matin, people that you do not know, les gens que tu ne connaissais pas they will favor you. vont te In faire the faveur name of Jesus, au nom de they Jésus. will favor Ils you. vont te faire In faveur the name of au Jesus. nom de Jésus. Praise the Lord. I didn't plan to pray like this. So it's the Holy Spirit. So please be saying amen. Dis seulement Amen. I pray for you this morning. Je prie pour toi ce matin. People that you have not known, Les gens que tu ne connaissais pas, they will bow down and honor you. ils vont se prosterner et t'honorer au nom The de Bible Jésus. says, strangers will La Bible serve dit you, les étrangers the name vont of te servir Jesus. au nom de Jésus. and so shall it be. Ainsi sera-t-il. Father, we thank you. Père, nous te remercions. Lord, we give you all the praise. Père, nous te donnons toute la In louange. Jesus' precious Au name, nom we précieux have de prayed. Jésus, nous avons prié.